Tassa oqallisaaniarli inuiaqatigiinni siunissami aningaasaliigatsigut, aningaasaliissutigigatsigit Siumumi isumaqarpugut periarfissarmut atattariaqartut, unammilligassarput angisoorujussuuvoq inuiaqatigiit atugarissaarnerat appariartinnagit periarfissanut, imaluunniit aaqqissuusseqqinnermut ikaarsaassagut suna tamarmi oqallattariaqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum ualisoq aallakaatitsivitsunik pulaartigaarput. Procentimik ataatsimik akileraarnerulernissaq tapersersorneraa aperiganni ima akivoq. Tassa naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi akileraarutinik qaffaanissarput sulissutiginngilarput, taamatut oqaaseqarlugu oqassuunga una aningaasanik isertitsissutaasinnaasunik tikkuartuisimanerat soorunami tusaatissatta tigussavarput, taanna ajunngitsumik eqqarsarluni pinerugaluarpoq, kisianni suliniutiginngilarput. Naalakkersuisooqatigiinnissinni, atsioqatigiinnissinni illuatungerluinnaanut sammiveqarpoq. Taava naalakkersuisooqatigiit qanoq nammaqatigisinnaavisigut taanna siunnersuut? Una Inatsisartut namminneq arlaannik oqariartuuteqarsinnaatitaanerat taanna ataqqilluinnarpara aamma akuleruffigissanngilaa. Una oqallisissatut qaqippaa, taama taanna tusaatissatut tigunnartariaqassavarput. Kisianni oqarnittut taanna sulissutiginngilarput naalakkersuisuni akileraarutinik qaffaanissarput. Illoqarfinnimi arlalinni soorlu nakorsat sipaarniarfigineqarnissaat atorunnaarsinneqarput, tassa ataannassapput. Taakku aningaasanik naleqassapput. Taava qanoq ilillugu aningaasat suminngaanniit pissarsiarissavisigut? Tassa siusinnerusukkut oqartarnittut naalakkersuisoqarfiit namminneq susassaqarfimminni taakku aningaasat sumi ujartussanerlugit, sumilu pissusissamisoornerpaamik ujartussanerlugit akisussaaffigivaat uatsinnut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmut apuutissavaat. Kisianni aningaasat taakku ujartorneqassapput taanna utaqqimaartariaqassavarput suminngaanniit aassallugit imaluunniit peqqissutsimik naalakkersuisoqarfimmut apuunneqarnissaa, taannalu qilanaararput aamma soorunami. Tassa akileraarut 2015 ukioq manna nikisinneqassanngilaq. Akileraarutit nikisinneqarnissaat pilersaarutaanngilaq. Andreas Uldum, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illillu.